Раскудрявый клен зеленый лист лесной, здесь у клена мы расстанемся с тобой. Ҫӗнӗ Шупашкарти Винокуров урамӗнчи 84-мӗш ҫурт умӗнче оркестр мӗншӗн пухӑнма пуҫланине малтанласа ҫынсем ӑнланмарӗҫ те. Кунта 46-мӗш хваттерте Пелагея Солдаткина вӑрҫӑ ачи пурӑнать. Кӑҫал парад иртменрен ветерансене ҫакӑн пек саламлама йышӑннӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑ ҫул Тутарстанра ҫуралнӑ Пелагея Алексеевна 13 тултарнӑ. Вӑрҫӑ тӑршшӗпех колхозра трактор бригадинче тӑрӑшнӑ вӑл. Ҫӗнтерӳ хыҫҫӑн Хусанти училищӗре токаре вӗреннӗ. Ялта колхозра, каярах шкул столовӑйӗнче ӗҫленӗ. 1971 ҫулта Ҫӗнӗ Шупашкара пурӑнма куҫать. 46-мӗш строительство управленийӗнче тӑрӑшать. Тивӗҫлӗ канӑва ведомствӑлла мар хуралтан тухать. Наци гвардийӗн оркестрӗ кашни ветеран патне ҫитсе Ҫӗнтерӳ кунӗпе ҫапла саламлать. Репертуарта вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи юрӑсем, чуна ҫӳҫентерекен кӗвӗсем. Ветерансен сӑнӗнче вара аса илӳ, ҫав вӑхӑтрах савӑнӑҫ куҫҫулӗ. Ку пуҫарӑва тыл ӗҫченӗсемпе ветерансем ҫеҫ мар, таврари ҫуртра пурӑнакансем те хаклаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юлия Важенина, Андрей Шоклев.